Ko, Mak. Jadi biko den ka rumah ko. Imbau lah, Mak. Ang dulu lah nasi ang tu dulu, baru mangecek ang. Nah, ulah, ha. Eh, buat itu. Mak, imbau lah nyo leh, mode nan den kecek ka mamak ko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baa muko pintu duduak dah? Masuak lah, masuak, aman nyak kayang dah. Ah, ko pas Riki dah tibo pulo. Ah, langsuang duduak, Ki. Sini, Mak. Rana. Iyo, Mak. Ah, duduak siko sabanta, ado nan ka Mamak sampaikan. Jadi, Mak. Baa karajo ang di tampek Haji Marwan, Ki? Alhamdulillah, lai lancar, Mak. Ah, syukurlah. Rana, lah mambujua ko Pak Marpati Itam di palanta mamak di siang hari, maagiah koba nan tasirek. Batamunyo bungo jo si Kumbang Janti, nan indak pado tampeknyo. Malang nan tajadi ado di kamanakan mamak. Iyo, Rana. Maoh Rana, Mak. Di Minang, sarak mangato adaik mamakai, nan Rana lah malangkai kaduo-duonyo. Tapi, Mak, Rana hanyo manjalin silaturahmi jo Uda Hadi, dek lah lamo ndak basuo. Iyo, Rana, iyo. Lai paham mamaknyo. Tapi kasalahan Rana nan indak pado tompeknyo. Dari segi agamo, lah manjadi fitnah. Bahkan, dari segi adaik, manjadi gunjiangan dek masarakat. Basuluah matoari, bagalanggang mato urang banyak. Tapi, Mak. Jan manyanggah juo kau, Lek. Itu nan tajadi sabananyo kini, eh. Paja den ndak urang elok, den. Ndak sasuai jo kau, den. Dek inyo bakeh narapidana. Yo sarupo itu Uda mandanginyo. Lah, nak, lah, nak, lah. Tunggu tabu, jan mancari den. Kau ni surang sarjana, manga jo kau bagaul jo inyo? Kalau itu jadi biang masalah dek Uda. Itu masa lalu inyo, nyeh. Satiok urang pernah malakukan kasalahan di iduiknyo, tamasuak Uda. Da, ndak usah Uda bakalang urek mangecek, Da. Di siko duduak samo baselo, tagak samo tinggi. Tolong Uda rogilah mamak di muko tu. Usah den nan aja, dulu den minjam garam pado ang. Olah, Rek, olah. Ndak usah kalian mangecek basitagang urek mariah lo lai. Nan kini mamak iyo ka mangecek jo si Rana. Rana dulu kan mangecek ka mamak ndak, ka bagaua jo urang kampuang baliak. Tapi nyatonyo kini, Rana bagaua jo laki-laki yang bukan muhrim Rana. Apo mukasuik Rana kini ko? Kalau den indak tarimo Rana jo inyo deh, Mak. Bayangkan dek mamak lah. Sarupo manjago aia di daun kaladi mamak manggodangkan Rana ka. Tu ka mamak limpahan ajo ka Palembahan tu. Kalau dek den indak sakolah ke, indak talok ka den deh tu. Kini mode iko ajo ah. Rana, Riki, ang Ramli. Sarupo nan tumbuah kini, iyo itu nan ka mamak siang. Kok nyampang tumbuah nan ndak elok bisuak, kito juo nan ka malu. Nan mamak iyo ka mambateh Rana jo inyo, jo caro manjodoh Rana jo urang lain. Jo sia anak den ka Uda nikahan, Da? Anak gadih den ciek iko nyo, Da. Nan kini hatinyo lah jaleh luko. Kini kalau Uda ka manikahan inyo, tolong carian boneh yang tau adaik jo agamo, kok lai ka manjadi paubek luko dinyo di surugo bisuak. Alun takideh lah takolam dek den yo. Sabalun mangecek, lah talabiah dulu den mangango. Aditya, anak Haji Marwan.